Куславкка районӗнчи икӗ участковӑя судпа айӑплама пултараҫҫӗ. Пӗрин пирки ӗҫ суда ҫитнӗ ӗнтӗ, теприн тӗлӗшпе следстви пырать. 2009 ҫулта вӗсенчен пӗри тытса чарнӑ ҫынна хӗненӗ, тепри пӗлсе тӑрсах ҫакӑн пирки шарламан. 3 ҫул иртсен ҫеҫ уголовлӑ ӗҫ пуҫарма май килнӗ. Андриян Никитин 2009 ҫулхи август уйӑхӗнчи пӑтӑрмаха аса илсен паян та пӑлханать. Ӑнсӑртран кафере сентре кӗленчине ҫӗмӗрнӗрен ӑна милици уйрӑмне илсе кайнӑ. Арҫын мӗнпур тӑкака саплаштарма шантарнӑ. Анчах участковӑя ку ҫырлахтарман курӑнать. Вӑл тӳпелешме пуҫланӑ. Никитин хӑех васкавлӑ пулӑшу чӗнме ыйтнӑ. Укол тунӑ хыҫҫӑн медицина ӗҫченӗсем арҫынна милици уйрӑмӗнчех хӑварнӑ. Каярахпа вӑл хӑех район больницине кайнӑ. Тухтӑрсем аяк пӗрчине хуҫнӑ тесе ҫирӗплетнӗ. Темиҫе уйӑх сипленме тивнӗ. Ун хыҫҫӑн пӑтӑрмаха тӗпчеме пуҫланӑ. Андриян Никитин патне хальхинче урӑх участковӑй килнӗ. Прокуратурӑра палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл хӑйӗн ӗҫтешне хӳтӗлесси ун чухнех паллӑ пулнӑ. Андриян участковӑй хӗнени пирки пӗлтернӗ. Анчах тӗрӗслӗх ҫиеле тухассине шанманран ал сулнӑ. Милици ӗҫченӗ тӗрӗссине пӗлсе тӑрсах арҫын пӳрт тӑрринчен ӳкнӗ тесе ҫырнӑ. Милици уйрӑмне пӑтӑрмах пирки больница ӗҫченӗсем пӗлтернӗ. Апла пулин те лав вырӑнтан тапранман. Прокуратура ӗҫченӗсем вара кунта тем каласа ҫитерменнине тӳрех чухланӑ. Документсем тӑрӑх арҫын пӳрт тӑрринчен ӳкнӗ. Сурансем вара пач урӑхла. Прокурор темиҫе хутчен те участковӑй тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттерме хӑтланнӑ. Анчах милици уйрӑмӗнче те, следстви комитетӗнче те уголовлӑ ӗҫ пуҫарма килӗшмен. Шар курнӑ ҫынпа тӗл пулсан ҫеҫ ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ. Участковӑйсене иккӗшне те ӗҫрен кӑларса янӑ. Анчах ҫакӑ яваплӑхран хӑтармасть. Вӗсенчен пӗрне 10 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Халӗ суд пырать. Иккӗмӗш участковӑй тӗлӗшпе вара тӗрӗслев пуҫланнӑ. Хальлӗхе пӑнчӑ лартма иртерех-ха. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.